Pasquale, oh, sì cuntenta oghje, chì sò? Oh, sì, mi cagliacciu bellu da quì. Bellu, bellu, bellu. Oh, ma cusì per mandà appena u mare, ti facciu prò. Ah, ma me lu spuntinu, Pasquale, oh, sì cuntenta oghje. È sempre, ma aspetta appena, oh, à magnà, nò? Magnarè dopu, oh, aspittemu à Zezè da vene, da vene. Zezè? Hai fattu vene à Zezè? Eiu aghju fattu vene à Zezè. Oh, Madonna. Ma ch'aghju vistu chì site un pocu, vi liticheti sempre. Allora aghju dettu, mè, papa, ci và bè, Pasquale. Nò, s'hà da marità, mi cumpra tuttu, eiu sentitu Zezè. Nò, Margarì, nò, Margarì, ùn vogliu più ti dì. Mi dà quì, mi vede tutta, i capitelli, dato che i capitelli. Cumu nudista? Dimmi chì andà à innanzi nudista, pitella, ti fa chì era fa nudista, nò, nò, eiu nò. Bonghjornu, Ghjuvanottu. Bonghjornu. Cumu stai a piaghja oghje? Nunda. È tù sù corsu? Iè. Ah, si sà mai. Hè bona l'acqua? Oh, ùn sò micca. Cumu? Ah, figurati chì hà da vene un omu, chì sì, u so innamuratu. Nò, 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 nò. Hè un bell'omu, ti la vecu, ùn pò micca mancà, eh. Ùn ti la fà chì ti sò micca. Ah, d'accordu, iè. Hè bellu cum'è un piccatu. Ah! Nò, Pasquale, bè nò, eh. Cum'è voi, nò? Oh, cusì cunta, chì bella ghjurnata, mi stava andando in pesca, c'era à rimane. Ah. È oghje po, u tempu s'hè stanciatu. Aghju dettu, aiò, aiò, hè bravu, Zezè, un omu di bona famiglia. Ah, bè, sà bravu, hè bravu, eh. Iè, ma Margarì, hè goffu, eh. Oh, cum'è goffu, aiò, ci hè peghju, eh. Ci hè peghju, u tintu, t'hà una bellezza particulare, hà un spezzu di carisma. À mè mi piace Zezè, hè bravu, eh. È piglialu allora. È dillu, ma ti piace Zezè, nò, Zezè hè pà tè. Oh, è po femu un bellu matrimoniu. Eiu m'aghju impruntatu cù i me amichi in paese. Oh, ma... Allora, emu à fà i fritelli, pour la monde. Ah, quì mi piace, eh. È allora? Ma ùn ci hè chè quì chì mi piace. À mè t'aghju paura chì tù vinissi micca. È allora, tantu megliu. Nò, micca tantu megliu, aghju appruntatu tuttu in paese, oh, tuttu u mondu hà a meza risa, oh. Aghju mandatu l'invitazione, ci hè 400 persone in paese chì... Quantu? È 400, a famiglia, ghjustu a famiglia più stretta. Accidenti, chì famiglia! Ma s'è ùn veni micca, cumu emu à fà, và? Eh bè, tantu... Aghju vistu ancu u prete pà a messa. Sì, sì, sì. S'è ùn ci hè u matrimoniu, s'è a risa, ti dicu. Ci fà stu matrimoniu, cumencia micca, eiu quì, nò, micca nò, eh. Oh! Ah, ùn ti lasciu micca a casa in paese, allora, ti a lasciaraghju à l'altri. Cosa? È allora? Avia prumessu! È bè, t'aghju prumessu s'è tù ti mariti incù Zezè a casa, altrimenti ùn l'hai micca. Oh! Margarì! Adessu a risa. Oh, Margarì, a casa hè mea! A casa hè toia s'è tù ti pigli à Zezè in matrimoniu, puntu è basta, ùn ci hè più nudda da discorre, eh! Ma eiu vogliu a casa, micca Zezè! Nò, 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 a casa, eh! Nò, ma ùn ci n'hè micca un altru in paese chì mi vularà à mè! Nò, ùn ci hè chè Zezè chì ti vole à tè, ùn ci hè chè Zezè chì ti supporta à tè. Ah, eiu trovu un altru. Iè, dinò. Aiò. L'aghju dettu à Zezè chì ti vole à fà a slip. A slip? A slip, u slip, chì ne sò, chì ti vole à fà quì, oh. Iè, chì parlaremu di slip, eh? Sò ghjuntu à u mare pà paccià, ma micca pà cuntrarià, eh. Allora mi parla micca di slip. Aiò, aiò, Zezè, aiò, Zezè. U slip. Va bè, allez, andemu. Ùn hà mancu Zezè di slip. Ùn hà micca a slip, perchè cumu tù a sai chì ùn hà micca a slip, tù? Ah, ùn t'arriguarda micca. Dai, là, tè chì sfacciata ch'ella hè, tè. È propiu micca piacè, quantu mi l'hai fatta paura. Nò. Nò, sò eiu chì aghju avutu paura. È sì tù. Ciucu, ciucu. T'hà mangiatu pulinu, pà st'affare, allora. Fà bè ginnastica, tù dinò, sì u mare, eh? Iè. Di ti ciatti sempre. A facciu a ginnastica. Va bè.